Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Samelangso Sarthe Tokbi ahavar along Sainik School kekim kerangponji aphan ke longle pekpon thekthe pusi Sarthe Tokbi arong arat atum pen pachinipon. Karbi Kurusar Chingrum Amei mahang kethek ingdeng pho alir alon pen ketalon mesen pen pachunpon. Bihar pen kevang contractor Karbi Anglong along JJM scheme pen keklempon asai ke-oi thektik. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Nangchithi nibai kre-throk arni Samelangso Sarthe Tokbi arong arat atum pen pherangke amei kanipon. Labangso pherangke amei along alanglitum pen kaningjepon ateng ke Samelangso Sarthe Tokbi ahavar along Sainik School nangkebiji pu along abangke alanglitum chekroidun thekthe. Sainik School kebiji pu abangke mesenlo, puvoiphit sitame alanglitum abangke longle pekpon thekthe. Athe Sarthe Tokbi arong arat atum pen ke sai chitukiji athai ave. Hako pen sitame alanglitum ke labangso inglongso along pensi theng han lapen hen-u mohi chojor chot pensi alanglitum ke chubuchibom vangbomlo. Lasi labangso school along jongsi labangso inglongso along kimrang pondet putangte alanglitum pen ke an-e-om kecho vanji aphanta varsai avedetpo. Lasi Sainik School kekim kerangponji aphan ke alanglitum pen thang kipudunji asai ave, puvoiphit sitame kaprek adim ahavar along le langpon ra hadak le kimpondun pusi alanglitum pen chinuripon. Lasi Sainik School aphan ke alanglitum pen ke longle abangke pekpon thekthedetpo pusi labangso pherangke amei along Sarthe Tokbi arong arat atum pen chinuripon. Ladak Sarthe Tokbi ahavar along Sainik School nangkebiji pu labangso alam nelitum chetheklok amatsi nelitum kangbura hui pen lapen rat hui pen nelitum ning kipung ning kedar dokok. Athema kopima pulo tangte dak nelitum inghan phule mate Sarthe Tokbi arong ke nelitum kedukdet arat lapen nelitum kaipho angkur lapen lason langdung kachojor, hen-up kachojor, ason ason dumkek, henru lahai kachojor pensi nelitum nonpu anta nelitum isu isu pen nelitum cheperengbom. Lasi ahoklo, labangso arong ke pini penapdet le nelitum keseng kali, neli tame non ladak nangkedo tame ha neli punu atum ke pini an ube kethom phli tanglo ladak nangkedo. Lasi neli abangke lapulo, damthap damphru ne riso angko, neli pu neli pem along dodun thekthe tame non abangke jo alanglitum kedo kethak la-an alon kipi pen jok nelitum kachotiki kachonghoi kube bithi hen phurui pensi nelitum dobomlo. Lasi pini arni Sainik School nangkebiji pu abangke jatijan nelitum arong, dak Sarthe Tokbi arong, inghan phule arong, nelitum kedo-an arat abangke nelitum jatijan nelitum chedondun thekthe. Jongsi labangso Sainik School kebiji pu akethe keding atum nangtum kang along prek prek ta do, nangtum kebidamji athai nangtum longthek pulote bidam tame, setame dak Sarthe Tokbi inghan phule arong ke nelitum chedon masi chedondun thekthe, lapen nelitum kroi masi kroikre. Labangso alam abangke lapen labangso Sainik School abangke nelitum arong pen pahelu nangji, lapen nelitum adung pen terek nangji. Nelitum chedon masi chedondun thekthe, nelitum rat hui pen ta lapen nelitum kroi thekthe. Lasi nangtum media abitung atum aphan ta chiningrilo, pini rat det atum aphan kapachethangji aphan labangso media pen ajok rat det atum kachini pen labangso Sainik School nelitum adung pen katerekji aphan nangtum aphan chiningrilo, nanglitum pachethangnon, nelitum ke jatijan nelitum chedondun thekthe lapen kroi masi kroi un-e. Lapu-an avelo. Chukila keparlo Narlongsa arong amekar William Tisso lapen ke Sapna Ingtipi atum. Chetongsi, neli ladak Tosi along chetongsi, neli isi akesung alam aputhak si non dak amei chetong nangkoklo, lasi neliphan, Nilip so-arlo asong alanglitum neliphan nangraplo, alanglitum aphan choro re un-e, lasi non pini sitame ladak Tilokhai atum oso apharman pu pen nangchechakdun, longle nangji pu ajoinesi, di longle nangji pu ajoinesi, alangtum nangchechakdun pen poisa sitame alang suri thomkep an nangpi pajirdunlo. Alangtum lohai atum aphanta choro re un-e. Sorkari, sorkari, sorkarbura lapen rong asar, rup asar, rongber rongthak rong isi atum pen chingrum si dak chingvai si laso alam chidon si neliphan nangpajirdun iklo. Lapen alanglitum kadokave ta chorolo sitame isi kaningje kangtung aputhak abangke neli chor sitame alangli ke pini ke kedamtang tarik 13 arang nangchechak tekanglo. Anke chiklo 3 kechok pen nangphan oso dokok apotsi oso aphan nangpiji pu pen alang kanghon pen nangchipiji pu pen mo chiklo 3 kechok tarik 3 pen alo pete nangpiji pusi alang chechak kang pen pini itum dak vangsi Tousem along chevang pusi alang vangvedetlo William Tisso abang ta. Lasi la William Tisso aphan abangke neli ke iri ri lapen nahok le do nahok le dam sitame neli longvek nangji lapen pine baideo atum an sitame nangsangdundelo alang kanghon pen. Lasi latum ko-an nangchepadukdunji lapen alang aphan ta nangchepadukdunji apot kachoro dolo. Lasi laso, lasi la neli hem asor William nang nahok le do sitame chepaturi nang pini anson ni vang nangji pulo. Sitame nang pi apotsi non apor dak vang haidetlo. Nang phere nangne, nang aja alam sitame dam chethan dak nangji ke nelitum neli long. Oso do nang oso aphan chinso si. Nang sopo aphan nang chinso si ma. Nang konatsi nang. Osomar abang hala. Osomar inutvet la. Oso aphan joni ko-an neli nangphan nangri nangchepaduk. Nang vangve sitame non apor nang vangji nangji pulo. Sitame non nang vangvedetlo kopujilang sitame nangphan ke nangri ningtonte lapen sangse. Sitame dak nang sarpi nang sarbura neli lahai nelitum aphan abangke bang nangkechechak ateng pen nangpaplenglo latum aphan ke thangta bivelo lapen potilo. Mo ta latum aphan ke thangta nangvi bivelo lapen thangta pupelo. Mo sitame, sitame nangphan abangke neli ke nangtonte lapen nang iri re. Nangsi ladak lam nangchethan dak detik ke neli ke na konatsi nang doma nang nangdunpiji neli ke. Non malom inut banghini asarmar asarpimar atum ke apiso apok-et apinan apok-et aphan che-o tekangsi kaprek along chokatdunjui lapen kaprek asarmar pen kachokat rapjui pu penang an dotanglo. Lapuson alam kelong ke phodun apiso apok-et mate asomar apok-et atum ke penang an ketherak nang lapen kesung nang chechak pon nanglo. Lasi sorkar atum pen simi lapuson kachokat rapjui abangphu bangphi atum abangke aron selamsi sodak pen akangsai pipon nangji pusi labangso alam kelong ke phodun vek abangphi Sopna Ingtipi pen simi sorkar atum aphan chiningri pon. Athe ke ne keningje alam lang ke lalo. Penang an la ili Karbi Anglong an sitame, ko-an ne pinso ta apiso dokok sitame ko-an ne, apiso dokok ta bang apiso aphan ke-en. Apinan dokok ta bang apinan nangchokatdun. Kopi apotsi government asor laso aputhak chingvaidunde pe ingsai neli la jail thapthedetlo. Nanglitum jail thap nangji ke. Kopisi nangtum kangsai, kangsai avedetlo. Sitame nanglitum government asor ke, nanglitum arta kave, arta kave apinso arso che-enlo pute nangtum jail ketha aron ta nanglitum pathi. Sitame la ne pinan ta bang apiso aphan endet sitame nangtum jail thapthe. La an lak lak ong, ani bang ko-an ne bang apiso abang kanghuman, ani bang bang apinan abang kekat kedun. Laso nanglitum pi choi government lo nanglitum he. Nangpu ta ingsai rik thema. Nanglitum pi pulo lason kechokche aphan jail thapthedet ke. Arloso le chokche nang, arloso aphan tame jail thap nang. Pinso le chokche nang, pinso le jail thap nang. Kopi apot nangtum la ingsai rik thedetlo. Non neli ta lason kepu nang. Nanglitum non pu an ta lason abirta longle. Inut bang apinso si, piso pen ta jail kethap pu non pu an ta arjulongle nanglitum government asor. Lasi laso angbong nangtum pathik nangpo lapen thapvek nangji. Piso api jongsi ke-enlo pulote government asor tame. Nanglitum government asor kethe keding atum jongsi nanglitum laso aron pathikthe pule nanglitum kethe ding simsi nang piso dolo ma? Bang apiso kethipo ma? Nanglitum mathatha. Nangli lapen nanglitum ahem asor kachekak nang ningkan ko-an dolo non an ke? Pini an ke 9 bosor lo. Sitame neli ke aso do pajani ko-an ne kachiridun. Dimapur an sitame neli chiridunlo sitame chelongdunde. Ko-an ne chepaduk kachelongle. Api apo aphan khobor nang-enpipo pu. Lahai sitame chingvai-et pen ta. Api apo koson ne khobor longle longle ne sitame api apo do khobor nangpi longle theklongle pu. Tangte non bosor angbong ke nanglitum ke ante la mantune angbong seta kachetong kachingki longpo avepinlo ma? Avepinlo. Konatlo kedo ke? 2015 pen ke nelitum chetong longlepinlo. Te non nangli hem asor konatlo do ke? Non ke neli hem asor ke chu kedamtang tarik 13 ke alang ladak vangsi la Nimari so-arlo asong si nanghangpisi alangtum nangchingvaipilo, anke neli sitame oso dokok apotsi oso apharman ke nangji, oso ahidi longle nangji pu ajoine alangphan kehang dolo, alang sitame chechak tekanglo. Laso chechak ateng pini ke atarik lo sitame alang vangve, pini aning ke alang vang nangji pulo. Te kecheng, Avedet pusita. Kecheng pen non an ke nangtum rong gaonbura atum pen kopilo nangkangsai ke? Kecheng pen ke rong gaonbura atum ke nangripipo pusi, un an ke nangripipo, rong gaonbura abang kali, la nelong hai atum sarpi sarpo atum sitame rong gaonbura lapen secretary latum abang hangte abang sitame lo chetok tekanglo ripo pu. Sitame non ke alangtum ri thekthedet ajoine si Nimari so-arlo asong aphansi neli choningri choninglak si alanglitum si ako nangkiri pithu si. William Tisso abangke adai kedokok ajoksi rat atum jongsi nep ingnang pon longlo lapen kopi adai si ke-en ponji ma neli ke chekroidunlo pusi William asarbura pen ke klardak pen pherangke athengno ningje pon. William aphan abangke neli ahin pen abangke nangchevardun daklo, nanglitum ajatli klemji ba viji sitame neli ahin pen abangke nangchevardun daklo, neli ahin abang pen abangke thang alam ta avelo. 2019 aningkan Chithi niphai 16 arni Karbi Kurusar Chingrum Amei mahang pathek pondet pen aningkanvang semi Karbi Kurusar Chingrum Amei mahang kethek pon alir alon pen nangtalon pon vangbom ason thakthaksi kedamtang Chithi niphai 16 arni semi Karbi Kurusar Chingrum Amei mahang kethek ingdeng pho Dhansiri constituency Upper Dikrong along alir alon pen talon pon. Adap porphai 8 apor malom pen dhorom alama ingthur pon. Porphai 8 apor malom pen dhorom alama ingthur pon. Kuru atum aphan archo pondet pen aphi pen ke KKC amei pu Dhonsing Kro pen chepahemphu ponsi rat ameipi pangcheng pon. Chiti nangne, chevar nangne, chekak nangne, doti, rengti, kechethe. Hi aman pen Dhansiri VDC a chairman Kensing Engleng, Karon Hansepi, Sima Terangpi, Longri 12 Sar Habe, Longri 12 Sar Habe amaiphu Mukrang Adorbar, Kurom Ingti, Dikrong SGB, Bakuya Teron SGB lapen ke Karbi Aron Barim atum chorthi chophejo nimrokom kerim atum ongdung arat atum chetongdun. Rat ameipi along semi aluhi aman pen abangke MAC 26 atum aphan semi chophat ponlo. Bonsemi kopi koson pen lone mate apor keduri pen ajok lone alanglitum labangso rat ameipi along chetongdun dekta aputhak semi konchun abang Wilson Tisso pen ningduk chepaklang pon. Lapen alangli pen puthot kaningje pon thu ateng pen ke kurupo atum aphan methang pindeng sumpot chingthang pensi arnam semi klem pon nangji lapen ke si semi arkle pon nangji puta alangli pen puthot pachini pon thu. Hiripi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Aphong aphong along kachohang dam. Je nang labangso amei along nangchetongdun avarsai doji ma pu pen choningri. Kedam kevang nelitum damlo seta pine kasiksak dokoklo bon. Vangji ta klardakde, vangve ta klardakde amat alangliphan penang ghonta isi hini chonghonglo. Nelitum kachopha pon ali sarpo ke kechengsi ke akehai Doctor Tuliram Ronghang. So along EM Amarsing Tisso, EM Surjya Rongphar. Si amei along nelitum alanglitum aphan pinpur alo kapanong pon do. Si alanglitum mo PO pen methang Karbi akhei anim aphan abang matha tekang nangpo. Nelitum aphan ta damtang ta nangrap bomlo, seta non ason abang nelitum rong kaprek atok along nangkebi along abangke alanglitum abang pen ladak arat atum aphan bidi sore nangpi tekang asonte pule. Nelitum amei along ke Christian adhorom, Lokhimon, Joy Guru, Sonaton kaprek kaprek kachesorsa abang ke nelitum me bibonpe. Damtang an sitame ne akaprek atum ta la nim pachepholok akam abang klem nangne. Nim isivet do nang, neli Christian sitame neli tangka maha do pute neli aron barim ta pidun me. Ba neli aron barim pute neli Lokhimon ta rapun me. Labang ke kacherap kachetu abang ke cherap sai nang pu alam nang. Pen laso along sa-oi ning kirun ning ke-oi dolo he. Abang ke nelitum KKC atum pen ta Kevangjilang along ta nelitum sitame un-an chebor-i ponpo. Non pini sitame ning aronglo. KKCA tirikam atum nangchepadukdunpik pu akehai Buddho Kramsa pen pu Langmepi pen chenglok, Langpher pen chenglok, penang havar amei atum do, penang itum methang methang cherap chetulo, pen penang ladak kedorde kephophe along ke dak Dhansiri constituency along VDC chairman ke nangrapdunlo, Killing asangho mi de. Oh, Ingleng, diya ik tha, Ingleng asangho alangli nangrapdun, lapen Tilotoma Hasnu alangli 5000 nanglodun neliphan, la 5000 abangke DJ sajangthu thaile he, kom kom non ta. Karbi Anglong lakha isi Duar Amla MAC constituency keparlopon lakha 15 Doloni polling station keparlopon Doloni Rongphar arong along JJM scheme pen keklempon contractor atum mesen ahormu pen le labangso asai keklempon kali. Labangso asai keklempon along kelangdun chariji aphan mate holder labangke Jaya Raj Sanu Yadav lapen ke manager abangke Rakesh Roshan pusi amen chethanpon. Duar Amla MAC constituency keparlopon JJM scheme pen kepaklemponji aphan labangke Bihar alongri pensi contractor sitame kevan. Bihar pen contractor bangset si labangso asai ke keklempon mesen puma pusi rat atum pen ke ningtheponlo. Bonsitame Bihar pen contractor bangset pusitame hormu hotel kemesen pen le labangso asai keklempon kali ajoksi rat atum pen ning angsamsi chepaklangpon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen mate state mate central scheme pen kedengpon an asai sitame rat atum pen kelangdun chari nangji. Non ason contractor indun banghini tangka mek kedo ajok pensi Parivartan Sorkar atum pen mate Parivartan BJP atum kechipu pen sitame laso Parivartan abangke longle arlu asonsi lutchokpo. Lapen ke sorkar atum pen kachingthur asai amo abangke batai batai kini pidek thelo. Lasi rat atum pen ta cheroktok pen kachelangdun abang akenangsot binonglo. नहीं, वहीं से बात होता है, वहीं से आता है। हम लोग कुछ नहीं, हम काम तो आपने किया था ना वहाँ पर, तो प्रोसेस तो आपने किया था ना, तो फिर भी आप बात बदले रहे। वहाँ विश्वकर्मा हार्डवेयर में। आप हर सेकंड में आप बात तो बदले रहे ना। कितना साल का है ईटा का? ये तो हमको नहीं पता। कौन सा दुकान का नाम बताओ तो वो। विश्वकर्मा हार्डवेयर से लाया था। विश्वकर्मा हार्डवेयर से लाया था। ठीक। हाँ, बैठालांगसो। हाँ। आपने मना किया या दुकान? मैंने मना उसको किया कि दुकान में अब नहीं ऐसा सामान चलेगा, नया अच्छा वाला लाओ। बस। मैंने ऑर्डर था। ठीक। आपका नाम बताया तो? मेरा नाम आपका नाम नहीं बता सकता क्या? काहे नहीं बता सकता है? तो बताइए। आपका नाम बताइए। राज। जयंत राज। कहाँ से बिलोंग करते हैं आप? हमारा तो बिहार घर है। बिहार का घर। आप क्या ठेकेदार करने के लिए आया या हम लोग स्टाफ है, काम करता है। व्यापार करने के लिए। एक स्टाफ है, काम करता है। तो फिर यहाँ पर मेन मालिक कौन है? मालिक यहाँ के नहीं है, गुवाहाटी में रहता है। मालिक का नाम नहीं गुवाहाटी पे रहता है, तो नाम नहीं पता है। अरे, हम लोग से ऊपर और ज्यादा ऊपर है सब। और मैनेजर का नाम बताइए, तो मैनेजर का नाम तो पता है शायद, पता है शायद आप। शायद राकेश रोशन जी एक है, वो कहाँ का है, कहाँ का है? वो लोग गुवाहाटी का है। गुवाहाटी का है, सब गुवाहाटी का है। रणबीर कुमार। अरे, जहाँ क्या काम करें? यहाँ राजमिस्त्री का काम करना है। हेड मिस्त्री के? हेड मिस्त्री। यहाँ पर ठेकेदार का नाम बताइए। सोनू। सोनू। यादव। सोनू यादव। कब से ये काम चल रहा है? हो गया, एक हफ्ता हो गया होगा। BJP sorkar atum nangro, nangchinghon pen dak JJM scheme tame nangvanpi-iklo. Amatsi choro-iklo alanglitum anta voiphit sitame ladak thikadar laso keklem abangphu atum abangke ita anta mane la boundary wall aputhak aphan anta ita anta sob, second hand mate aban abangke use tang ita lapen tum phunphun ta un ita longle ita si nelitum aphan nangpirong, lasi nelitum abangke ning ipung chepaklangdunlo. Athe labangso a boundary wall lapen JJM lahai scheme ke nelitum kaike mata longverve, lasi nangpitang tang pulo tangte nangklempi pamin nangpo pusi nelitum thikadar aphan sita choningri-iklo. Pini abirta abangke la-an pensi kepangton pon-iklo. Domi thakmi, kardom.